สวัสดีค่ะ Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ haw jaˇ le. Hto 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 hto. Haw jaˇ, hk'e k'ai leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ haw ve suh la yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ, AirPod maˇ gawˬ a laˇ mawˬ le, hk'e te naˍ maˇ suhˍ. Haw jaˇ, peu yoˬ mehˍ. A lo, k'oˆ kuiˬ kaꞈ cawˬ le, haw ve k'o hk'a dehꞈ yoˬ. Hto hto hto, hk'e te cawˬ kaꞈ k'ai puiˉ law le chaw mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˍ haw ve awˬ shaˉ hk'e ma ma taˆ ve. A lo lo, haw tehꞈ haw na yoˬ mehˍ le. Hto hto haw jaˇ. Kaꞈ aˉ gawˬ mawˬ k'o yaꞈ puiˉ mehˍ le hk'e te le. AirPod ve te maˇ gawˬ laˇ leh. Paw k'awꞈ hpaw nyi shaˍ. Haw jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ hk'aw k'o suh la yoˬ, suh la yoˬ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ haw ve k'o hto. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh haw jaˇ leh chaw kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui a lo lo lo, chi hk'e te laˇ k'o le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ laˬ gaˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ laˬ gaˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'e te laˇ k'o le, a lo lo kawꞈ jaˇ kawꞈ jaˇ. A lo haw daꞈ ve k'o ca k'oˆ leh leh kuiˬ kaꞈ a mawˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le. A lo, teˇ maˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ haw ve. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ mehˍ. Facebook paˇ a tawˆ la le naˍ. Tawˆ la cawˇ ne. Ca a mawˬ. Ca maˇ mawˬ sheˍ le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ paˇ a tawˆ la ve le naˍ. Tawˆ la mawˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ meh ca a mawˬ k'oˆ ma. A tawˆ la ve le naˍ, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ paˇ awˬ meh. Hk'e k'ai le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, nyi ma gawˬ leh te leh law daꞈ sheˍ mehˍ. Haw jaˇ ve k'aˇ suh nyi ma taˇ haw le. Haw jaˇ suh la yoˬ ngaˬ kaꞈ. AirPod kaꞈ maˇ gawˬ mawˬ maˇ te naˍ maˇ suh. Aˬ miˍ hpfuhˇ aˉ piˇ le naˍ, shaˍ chi hkaˇ bon chi kaꞈ. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ te k'o. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le teˇ hkui. Facebook chi kaꞈ, mvuhˇ te leh ngaˬ mawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve. Kaˇ-oˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ-oˬ leh. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ le. Hk'e te kaꞈ a moˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o le, กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ tcuhˉ g'a ga te laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ awˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le. A tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le a tcuhˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Maˇ te leh, le a maˇ te leh, chehˇ maˇ g'a ve k'oˆ ma maˇ te leh, moˍ mehˍ le Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ le naˍ. Oˇ, kaˇ awˬ lawn mehˍ le. Kaˇ daꞈ awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo lo lo, hawˬ ve shaˉ kaꞈ leh la yoˬ. Hawˬ jaˇ, suh la yoˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e le. A lo lo lo. Hawˬ jaˇ ceh tiˉ k'oˆ g'a ve yoˬ le chi teˇ hkui. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˍ laˇ mehˍ. A mehˍ aˉ kaꞈ maˇ taˍ la ve aˉ mehˍ aˉ chaw. Ngaˬ piˇ leh awˬ ngaˬ hpawˇ nyi ma guiˇ la leh k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ hui guiˇ la leh awˬ chaw te caˍ piˇ leh, kuˬ k'awehꞈ shaˉ caˍ piˇ leh le aˉ mehˍ aˉ htaˇ. Hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ g'aꞈ mi laˇ ve. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ awˬ haꞈ k'awꞈ taˍ la ve naˉ, hawˬ jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw chehˇ haꞈ ve mehˍ le, chehˇ haꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo taˍ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve law k'o kaꞈ, awˬ hkawˇ shaˉ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ. Facebook paˇ awˬ chi teˇ hkui hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ leh, 420 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ k'o ca maˇ mawˬ ve k'oˆ ma le, Facebook paˇ awˬ kaꞈ, YouTube paˇ awˬ ve, YouTube paˇ awˬ maˇ mawˬ heˆ mehˍ. Oˇ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 226 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Awˬ viˉ paˍ Caˍ mvuh Daˍruˇni le, Fresh le, a loˬ ngaˬ kaꞈ Fresh gaˇ jaˇ le, gawˬ e hpehꞈ gaˇ jaˇ awˬ viˉ ma na tehˉ le. Laˇ huˍ kaꞈ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh laˬ-oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ la laˬ vaiˇ jaˇ ceˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ chehˇ laˇ haˍ ceˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Haw ve aˬ hkanˍ g'aˇ ve ceˇ awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh le, kaˆ ve aˬ hkanˍ maˇ g'aˇ ve ceˇ. Ngaˬ k'o kaˆ ve aˬ hkanˍ g'aˇ leh haw ve aˬ hkanˍ maˇ g'aˇ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'e taw maˇ haw jaˇ leh le, a loˬ ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw hpawˇ k'oˆ suh la yoˬ le haw jaˇ. Peu-eˬ ve yoˬ mehˍ haw ve awˬ shaˉ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Taˆ la leh awˬ gaˬ la peuˬ k'o, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˇ mehˍ. Le mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ, cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le awˬ bon te leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Oˇ, Facebook paˇ toˆ k'o, hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ leh 503 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Le อลิชา ชีวิตที่เราชอบ kaꞈ le, ธนพัฒน์ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ te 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 feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ a lo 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 hpehꞈ bawˬ jaˇ. Haw ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ peu-eˬ tuˬ naˍ maˇ suh le ngaˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ haw ve awˬ yanˇ k'oˆ leh, aˬ ma te leh k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ naˍ ve migraine hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ suh la ve yoˬ k'oˆ ma le. Haw ve awˬ yanˇ chaw le suh la ve yoˬ mehˍ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ k'oˆ ma le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ haw leh le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve law mehˍ chaw kaꞈ suh ve ceˇ. A lo kawꞈ jaˇ le 50 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haw ve. A lo chi ma ma kaꞈ k'ai law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 40 hpaˆ ve mehˍ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve suh la yoˬ le chi teˇ nyi nyi. Chi hk'e te laˬ law k'o lehˬ, hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ law mehˍ. Hk'a dehꞈ gu hehˇ aꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ le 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 haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A loˍ iˉ kaˆ hk'awꞈ tiˆ kuiˬ aꞈ gaˇ jaˇ le. Hawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ hk'awꞈ tiˆ kuiˬ aꞈ k'o gawˬ e k'ai, k'ai hehˉ mehˍ le. Hpaˇ lo k'awꞈ hpeuˇ kaꞈ k'awꞈ haw ve k'oˆ ma le, chi teˇ hkui mehˍ a loˍ e maˇ cawˬ k'o chehˇ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ shaˍ mehˍ. A loˍ hawˬ jaˇ le, hawˬ jaˇ. Hawˬ jaˇ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ heuˆ la-oˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, chi teˇ hkui le hawˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve. A loˍ maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e la k'oˆ ve mehˍ le. Heat stroke k'oˆ ve hpehꞈ la ve ceˇ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh hawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw. A loˍ mvuhˇ cha tsuhˆ kuiˬ kanˉ taˍ te k'oˆ la tuˉ k'o daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ kuiˬ kanˉ maˇ te k'o e maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, kanˉ ga caˇ ve htaꞈ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ mvuhˇ cha tsuhˆ kuiˬ kanˉ taˇ te ceˇ k'oˆ tuˉ k'o shaˍ le, maˇ te k'o a ma yuˬ caˇ-oˬ a heˆ leh. A loˍ le tsuhˆ jaˇ hawˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve mehˍ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Naˍ uˉ te daꞈ k'ai chehˇ heꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˆ ve hk'aˬ hk'e k'ai le, taˇ va tuˉ k'o lehˬ tsuhˆ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ haw ve tuˉ k'o k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, hk'aw hk'oˆ lehˬ meuˇ hk'aw hk'e taw maˇ haw jaˇ taˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw meuˇ hk'aw hpawˇ law k'o haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve k'oˆ ma. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ aˉ haw leh a, hk'aˬ hk'e k'ai le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ aˉ haw leh a, haw jaˇ a suh la yoˬ ceˇ mehˍ. Ehˉ hpawˇ kaꞈ le haw jaˇ ceˇ mehˍ le mehˍ. Ehˉ hpawˇ kaꞈ haw ve suh la yoˬ. A loˍ, shaˉ maˇ leh leh cawˬ ve le. Awˬ viˉ paˍ na e mi k'oˆ leh le, ตำบลบ้านหลวง ceˇ อำเภอแม่อาย บ้านโป่งพัฒนา hpawˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ haw jaˇ suh la yoˬ ceˇ. Yoˬ k'oˆ ma, haw jaˇ suh la yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ e, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ ve kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve kaˇ gaˇ ve le. YouTube paˇ ve hk'aˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh na chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ piˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ haw jaˇ ceˇ. A loˍ, haw ve suh la yoˬ le. YouTube paˇ ve chaw Laˇ huˍ yaˇ aˉ haw leh a, YouTube paˇ awˬ haw a tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma. YouTube paˇ awˬ meh aˉ haw ve leh ne. Aˉ haw leh ne le YouTube paˇ awˬ ve, gaˬ laˇ awˬ meh saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ ceˇ le. A pi na ri hpaw ca e le, a pfuhˍ a pi ehˉ teˇ caˇ nuˇ, chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw chehˇ a ve ceˇ. Yawˇ hui yaˇ maˇ cawˬ leh le, chaw mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te awˬ chehˇ a ve k'oˆ maˍ laˇ ve le. Chi beuꞈ teˇ co e chaw yaˇ hu leh yaˇ hehˇ g'a caˇ tuˬ teˇ kaꞈ taˇ ca dawˇ law mehˍ le. Yaˇ hu leh awˬ yaˇ hehˇ maˇ g'a caˇ ve maˇ jaˇ mehˍ. Chi beuꞈ teˇ co e le hk'e k'o, hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le mawˇ la htaˇ law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a va g'a law k'o daꞈ jaˇ le. Yaˇ hu laˇ tehꞈ taˇ ca dawˇ law le, taˇ dawˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ chaw hkawˇ suhˍ leh hu laˇ k'o daꞈ jaˇ ve naˉ. Teˇ ha g'aˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ e cawˬ naˍ a shehˍ le, yaˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hu laˇ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui hpu ca puiˉ a htaˇ k'o, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ naˉ teˇ nyi mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi mawˇ la k'o, chaw k'oˆ aˉ g'a le, chaw bon chaw aˉ mawˬ mehˍ. Chaw bon chaw aˉ mawˬ mehˍ teˇ hpaˍ law k'o, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve awˬ bon shiˍ leh le, awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ hu laˇ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ law k'o, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon kaꞈ maˇ shiˍ ve le, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ nyi maˇ haꞈ shaˉ la ve kaꞈ pehˬ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw naˉ le, taˇ ca dawˇ law le. Maˇ dawˇ law k'o, nyi ma maˇ luˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law k'o, dawˇ law ve hk'e le maˇ hpehꞈ laˇ k'o, nyi ma luˬ ve mehˍ. A heˆ leh, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve le, ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง ceˇ. Chi hk'e kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le, chi beuꞈ mehˍ le. Loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Hawˬ jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui le. Maˇ nawˇ maˇ htehꞈ te leh mvuhˇ e la ve ceˇ, hawˬ jaˇ tsuhˆ jaˇ laˇ k'o kaꞈ. Loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw teˇ yaꞈ loꞈ la law le, kanˉ teˇ yaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ le, yaˇ ehˉ cawˇ yiˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Shawˉ teˇ ha pa law k'o, aˬ ma law a laˇ tuˬ le neˉ hui a. Yaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpu ce liꞈ, henˇ hpu ce liꞈ, k'oˆ hpu ce le a loˬ. Hpu yehˇ kuiˬ law a laˇ ve hk'a biˇ yoˬ mehˍ le, shawˉ teˇ ha pa lehˬ. Yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o a loˬ, naˍ hkehˍ mvuh piˍ jaˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ cawˬ tuˉ k'oˆ hkehˇ a k'oˆ ma, ngaˬ hui hk'e le shehˆ g'aˇ gaˬ laˇ k'o a loˬ, heh tehꞈ la law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Naˍ uˉ te daꞈ chehˇ ve mehˍ le, chi teˇ hkui maˇ g'a taˍ heꞈ ve naˉ. Naˍ uˉ te daꞈ gui chehˇ heꞈ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ laˇ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyi nyi gaˬ-oˬ le naˉ. Yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ-oˬ mehˍ. Vaiˇ jaˇ tehꞈ yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Yaꞈ nyi lehˬ awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 23 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suh hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve sa taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh le sa taˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ gaˬ la leh le teˇ haˉ haˉ law k'o, huiˍ jaˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma hkiˇ gaˬ kaꞈ awˬ to hkiˇ maˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ teˇ haˉ haˉ maˇ taˆ la ve law k'o kaꞈ le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, teˇ nyi taˇ vaˇ kanˉ te jaˇ e ve htaꞈ pa taw, uˉ nawꞈ nehˆ chi le kanˉ te huiˍ jaˇ laˇ k'o, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, mehˆ suhˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ mawˬ mawˬ e k'ai ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o le k'ai zuhꞈ baˬ gaˇ ve le mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ hpehꞈ k'o, hk'e k'o, teˇ haˉ haˉ law k'o tu bawˬ ve k'awꞈ zuhꞈ a k'o le k'awꞈ tu bawˬ ve naˉ. Yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ k'awꞈ te caˍ te taw te leh a k'o le a loˬ huiˍ a law mehˍ le. A shaꞈ maˇ maˇ heꞈ htaˇ tuˉ k'o hkiˇ gaˬ jaˇ le, dawˇ a ve hk'e le hkiˇ gaˬ ve yoˬ awˬ to kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ gaˬ la k'o lehˬ le, dawˇ gaˬ kaꞈ le nyi ma gaˬ kaꞈ awˬ to hkiˇ maˇ gaˬ-oˬ law mehˍ. Le hk'e k'o venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le, teˇ haˉ haˉ maˇ taˆ la ve mawˬ ve law k'o kaꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la leh, g'a mawˬ ve law k'o le, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve taˇ luˇ piˇ mehˍ, กดติดตาม le, cu lo k'o ehˉ follow teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ไลฟ์สด te a laˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ te taˇ a laˇ ve law k'o le, nawˬ hui kaꞈ sa taˇ teˇ geh g'a hpaw haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve teˇ nyi le le, awˬ bon cawˬ ve sa taˇ taˍ leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ te taˆ leh keu taˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Facebook paˇ awˬ maˇ k'o YouTube paˇ awˬ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon te leh le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu taˆ laˇ le, liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o liꞈ kaꞈ a ciˉ g'a ga bvuhꞈ a laˇ le. Awˬ lawn k'o คลิปวิดีโอ te taˆ ve chi kaꞈ le teˇ maˬ te taˆ g'a htaˇ ve chaw hk'a caweh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ hui leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ te tuˬ ve awˬ g'aˇ peu eˬ la ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le, nyi ve ceh tiˉ kaꞈ taˇ te laˇ le, awˬ bon te leh kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ kaꞈ nyiˉ taˆ leh awˬ le liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ g'a ga bvuhꞈ taˇ laˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ YouTube paˇ awˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, Lahu Voice Thailand paˇ awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ taˆ la leh g'a mawˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ taˍ leh kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve law k'o awˬ bon te leh liꞈ kaꞈ a ciˉ g'a ga bvuhꞈ laˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o, le nyi ma pfuhˇ leh cuˇ caˇ leh te gaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a law mehˍ le, te tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ taˆ la leh g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ awˬ bon te leh le follow maˇ heˆ kaꞈ subscribe teˇ hpaˍ กดติดตาม le, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ teˇ hk'e teˇ hk'e g'a ga nyiˉ hpehˇ a laˇ le. Hk'e k'o ไลฟ์สด te htaˇ law k'o kaꞈ hkawꞈ ha suhˍ ha hiˉ ha g'aˇ na chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, suhˉ ve ehˉ le maˇ heˆ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ le comment awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a ga feu taˆ laˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ le g'a yehˇ ve le, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ te tawˆ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o internet g'a keu le, internet maˇ hehˆ kaꞈ ไลฟ์สด te maˇ g'a le. Hk'e k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ g'a yehˇ ve le. Hk'e k'o, caꞈ hkui kaꞈ teˇ maˬ ceh hpaw a ve maˇ heˆ le. Computer teˇ maˬ le, ไมค์ kaꞈ teˇ maˬ co awˬ ha htawnˍ tuˬ kaꞈ aˬ miˍ kaꞈ te k'o co le, แอร์ kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te hpehꞈ g'a tuˬ naˉ le, ngaˬ awˬ to kaꞈ heh maˇ g'a tehꞈ tuˬ naˉ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ heh maˇ g'a tehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hpu shi hpawˇ kaꞈ heh maˇ g'a tehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon te leh le awˬ g'aˇ g'a ga piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui shu awˬ pon te ve maˇ heˆ le, chaw neˉ hui Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ g'aˇ lawˬ ve le piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh le g'a ga shaˆ hpawꞈ laˇ sheˍ, g'a ga laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ na g'a daꞈ tuˬ awˬ pon le hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 23 nyi taˍ leh 25 nyi, awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai leh, hawˉ tsuhˆ haw moꞈ ve mvuhˇ cha tsuhˆ ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, haw ve awˬ shaˉ mvuhˇ cha g'euˆ hehnˇ jaˇ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ heuˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chaw yaˇ lehˬ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ ve law k'o, shu htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ chaw haˍ ceˇ mehˍ. Le mawꞈ k'aw hk'aˬ ma k'oˆ puiˉ kaꞈ le, yonˍ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ i jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ puiˉ leh le, neˉ hui awˬ to leh chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ a laˇ k'o, shu aꞈ kaꞈ haꞈ g'a ve naˉ, shu aꞈ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ g'a ve le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ g'a hkiˇ gaˬ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shu aꞈ kaꞈ ga piˇ g'a ve le. Neˇ hui awˬ to leh tu gaˬ laˇ k'o, shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ g'awˬ tu piˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, neˇ hui kaꞈ paˍ e a leh shu aꞈ g'awˬ tu piˇ g'a-o leh k'o, g'awˬ tu piˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o, neˇ hui paˍ e leh neˇ hui huˉ g'a laˇ k'o, le paˍ e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˬ tu piˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ le, 26 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la leh teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ, le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ caweh ve hehˉ le, ha pa liꞈ htaꞈ nyi ve law k'o, hk'e k'o chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Neˇ hui Laˇ hu yaˇ law k'o, le ngaˇ nyi hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o lehˬ, le hkawꞈ nyi law k'o, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ hehˆ puiˉ hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ ve k'oˆ ma. Suhˉ nyi law k'o, le neˇ hui bon yaˇ law k'o, kanˉ maˇ te maˇ ca caˇ e le, aˉ hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve le, bon yehˬ awˬ k'ai ve. Hk'e k'o hkawꞈ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ca caˇ e ve naˉ, hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ngaˇ ca caˇ e aˉ pawˇ cehˬ daꞈ k'aˉ lo hpeuˆ e le. Hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 26 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ tuˬ ve lehˬ, 23 nyi taˍ leh 26 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Le peuˬ aˉ leh 27 nyi taˍ leh 29 nyi law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le, maˇ jaˇ law mehˍ. 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh awˬ hkawꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 27 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ maˇ jaˇ law. Leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ law, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ heˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve mehˍ le. Chi hk'e te laˇ k'o, haw ve awˬ shaˉ le taˆ la ve lehˬ, 35 taˍ leh 41 องศา hk'a gaˬ taˆ la ve ceˇ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ meh teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ haw jaˇ ve mehˍ hk'a kaꞈ teˇ hk'aˇ oˬ ve naˉ le. Aˬ meh teˇ hkui sa taˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ caˉ leh k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le. Chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai leh haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ law le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ maˇ ve 23 nyi taˍ leh 25 nyi ve chi lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ heˆ jaˇ laˇ k'o, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh le 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ law le, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ nyiˇ nyi le, yaꞈ nyi taˍ leh 25 nyi 26 nyi hk'a gaˬ naˉ le, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ ngaˬ hui geh awˬ chehˇ maˇ leh mvuhˇ yeˬ k'o maˇ cawˬ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ 26 nyi taˍ leh 28 29 nyi hk'a gaˬ le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la leh, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ te leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh piˇ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve awˬ te kaꞈ laiˉ kaꞈ law mehˍ. Le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leuˉ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ leuˉ leh kaꞈ le, mvuhˇ awˬ จังหวัด la pa leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ, haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ ve Le la pa leh meh hawˉ shawˉ ceˇ mehˍ le haw jaˇ leuˉ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o la pa leh meh hawˉ shawˉ hpawˇ le haw ve awˬ shaˉ chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la chehˇ awˬ ceˇ. Le haw jaˇ laˇ k'o haw suhˍ kaꞈ tawˆ ve k'oˆ ma chaw yaˇ chi le. Hk'e te leh faˆ taˆ ve mehˍ le haw jaˇ laˇ k'o. Hk'e k'o le haw jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ le a naˍ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve heat stroke k'oˆ ve ceˇ. Le heat stroke hpehꞈ ve chi lehˬ le haw jaˇ ve awˬ hk'aw lo le kuiˬ maˇ tawˆ ve naˉ haw ve awˬ shaˉ neˉ hui awˬ to hk'aw haw jaˇ leh awˬ baˬ hpawˇ maˇ tawˆ la g'a ve htaꞈ pa taw le maˇ nawˇ maˇ htehꞈ te leh mvuhˇ e leh suhˍ kaꞈ suh e la k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กรมอนามัย hpawˇ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ ve yoˬ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon 23 nyi taˍ leh 24 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve nyiˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน leh le จังหวัดลำปาง ceˇ mehˍ haw jaˇ leuˉ jaˇ ve le. Hk'e te leh le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve nyiˇ ve awˬ ti k'awꞈ hpehꞈ a heꞈ ve lehˬ จังหวัดภูเก็ต kaꞈ teˇ จังหวัด ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui haw ve awˬ shaˉ le kawˆ tuˬ cawˬ la-oˬ ve naˉ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kawˆ tuˬ cawˬ la-oˬ ve กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ ceˇ จังหวัดชลบุรี พิจิตร สุรินทร์ le พังงา hpawˇ พังงา hpawˇ จังหวัดตาก kaꞈ ceˇ haiˉ บึงกาฬ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. A kaˇ daꞈ leh a, a suhˍ k'oˆ ma ngaˬ paˆ k'o kaˇ daꞈ a paˆ. Awˬ bon jaˇ hto laˇ kaꞈ hk'a hpawˇ le maˇ kaˇ daꞈ ve. Nawˬ hk'aˬ chehˇ a ve le k'oˆ yaꞈ. Yoˬ leh a, hk'e te leh. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ hto laˇ ve. Hello, hello. Oˇ, yoˬ law, maˇ te leh yaꞈ puiˉ mehˍ. Yoˬ, maˇ mawˬ ve, maˇ mawˬ. Ngaˬ k'o tawˇ tiˉ yaw k'ai chehˇ leh oˇ hk'aw mehˉ kaꞈ maˇ nyi nyi leh. Awˬ bon jaˇ hto laˇ ve. Maˇ kaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te ve lehˬ. Maˇ kaˇ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Teˇ hkui teˇ hkui k'o naˆ tawˆ e k'ai ceˇ yoˬ law le. Hk'aˬ hk'e te laˇ lehˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. Internet kaꞈ hehˇ a ve yoˬ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le naˍ le, teˇ peu eˬ tcuhˉ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Wi-Fi maˇ heuˆ ne. Wi-Fi maˇ heuˆ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, speaker cawˇ a le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Wi-Fi kaꞈ huˉ a ve yoˬ ve a. Hk'aˬ hk'e te le naˍ. Hello, hello. Yoˬ law, yoˬ law, Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ ve. Hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ ve. Ngaˬ hpehꞈ-oˬ mehˍ le, Facebook paˇ awˬ mehˍ a ma te leh. Ha k'aˉ jaˇ ni. Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ ve k'oˆ ma, maˇ te le naˍ le, yaꞈ puiˉ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ, Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ ve law. Maˇ te le naˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, gu a nyi shaˍ. Maˇ kaˇ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ tawˇ yaw huiˍ diˇ yoˬ le. Ngaˬ tawˇ yaw huiˍ diˇ yoˬ, maˇ kaˇ tehꞈ tehꞈ k'o. Te aˉ laˬ-oˬ. Hk'e te tuˬ lehˬ. Awˬ bon jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ maˇ daꞈ ve hehˉ saˍ laꞈ ma awˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ yoˬ leh a. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ, oˇ yoˬ mehˍ, maˇ kaˇ mehˍ ceˇ yoˬ leh a. Hto bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ heˆ ve law, ngaˬ k'o nyi maˇ mawˬ ve. YouTube paˇ awˬ k'awꞈ hpaw e mehˍ, YouTube paˇ awˬ. Te aˉ laˬ-oˬ, Facebook chi kaꞈ maˇ te laˇ naˍ yaꞈ puiˉ. Hello, daꞈ laˇ-oˬ le naˍ. Hello, daꞈ laˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. YouTube paˇ awˬ daꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ-oˬ ve ceˇ, Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ-oˬ ve ceˇ, YouTube paˇ k'awꞈ hpaw laꞈ le, YouTube paˇ awˬ. Hk'e te le naˍ le. Yaꞈ puiˉ mehˍ Facebook chi maˇ hpehꞈ le naˍ. Ngaˬ kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ caꞈ, uˉ k'oˍ naˍ ve awˬ hk'oˆ k'awꞈ naˍ jaˇ. Daꞈ laˇ-oˬ leh a, teˇ pawˆ lehˬ daꞈ laˇ-oˬ leh a. Facebook paˇ awˬ na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ bon te leh liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ ne. K'awꞈ daꞈ laˇ-oˬ leh a, gu a nyi-oˬ ve mehˍ ngaˬ kaꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ a nyi shaˍ โทรศัพท์ hk'aw le, โทรศัพท์ hk'aw. Daꞈ laˇ-oˬ law ne. Daꞈ laˇ-oˬ leh a. Oˇ, daꞈ laˇ-oˬ law vaˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai-oˬ le. Kaˇ-oˬ laˇ, kaˇ-oˬ laˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ taˆ nyi mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Na piˇ ve hk'a suhˍ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'awꞈ htoꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ paˇ awˬ chi yaꞈ puiˉ haˉ internet le a ciˉ maˇ g'a daꞈ ve le awˬ le awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ k'o, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ k'o, oˬ mehˍ feu kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ. Oˇ, nyi teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ le naˍ. Kaˇ-oˬ le, kaˇ-oˬ le. Kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ, kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ. Oˇ, yaꞈ puiˉ tuˉ hk'a dehꞈ tuˉ maˇ k'ai law, teˇ hkui teˇ hkui k'o le kaˇ la-oˬ ceˇ. Hk'e te a tuˬ lehˬ, ngaˬ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ-oˬ ve k'oˆ ma, internet hpfuhˇ maˇ keu le naˍ, shaꞈ caˬ hkaˇ bon chi. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hto laˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ iˉ kaˆ hpfuhˇ keu-oˬ ve internet hpfuhˇ maˇ keu laˇ le naˍ. Teˇ peuˬ na piˇ a nyi shaˍ, shaꞈ caˬ hkaˇ bon chi. Yawˇ a maˇ k'awꞈ chehˇ a ve k'oˆ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ. YouTube paˇ k'o mawˬ daꞈ le. YouTube paˇ k'awꞈ hpaw la mehˍ le. Oˇ paˇ maˇ mawˬ law k'o, YouTube paˇ k'awꞈ hpaw la mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Maˇ kaˇ-oˬ k'o lehˬ, hto laˇ ve cawˬ ehˉ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ ve kaꞈ. Chaw paˇ k'o tawˆ daꞈ ve k'oˆ ma le, oˇ paˇ maˇ kaˇ hk'e te naˍ maˇ suh. Maˇ maˇ k'awꞈ haꞈ laˇ โทรศัพท์ kaꞈ. Kaˇ chehˇ-oˬ mehˍ ceˇ e, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ ve kaꞈ. Oˇ hk'e teˇ pawˆ lehˬ kaˇ-oˬ leh vaˬ. Kaˇ-oˬ law vaˬ le, kaˇ-oˬ le, sa taˇ paˇ-oˬ yoˬ mehˍ le, kaˇ-oˬ law le. Oˇ hk'e hk'a gaˬ-oˬ leh yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve awˬ lawn a gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ haw jaˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la leh kawˆ tuˬ cawˬ la-oˬ ve naˉ le, สีส้ม k'oˆ ve nyiˇ shuˉ lehˬ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ te lehˬ le, กุฏิ ceˇ, จังหวัดชลบุรี พิจิตร สุรินทร์ le, จังหวัดพังงา จังหวัดตาก kaꞈ ceˇ mehˍ le, จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย จังหวัดตรัง le, hk'e k'o จังหวัดลำปาง hpawˇ kaꞈ ceˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน kaꞈ ceˇ mehˍ le, jaˇ-oˬ ve le, mvuhˇ cha tsuhˆ leh awˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la-oˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, haw jaˇ ve awˬ shaˉ taˉ maˇ jaˇ ve chaw ภูเก็ต hpawˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le, จังหวัดภูเก็ต hpawˇ ceˇ le, haw jaˇ ve awˬ shaˉ taˉ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve naˉ le, จังหวัดภูเก็ต hpawˇ ceˇ. Hk'e k'o le, a nyi hk'awꞈ leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e ma ma ceh ceh taˆ gaˬ ve le k'oˆ k'o le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hk'awꞈ tcuhˉ haw jaˇ ve ceˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ aꞈ kehˉ le, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw 44 องศา le จังหวัดลำปาง 44 องศา gaˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 40 องศา awˬ hk'aw lo ceh tiˉ heˆ ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hawˬ ve awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ k'awꞈ taˆ la tuˬ sheˍ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve maˇ chaweh dawˬ leh le caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ aˉ k'aꞈ aˉ tzuhꞈ le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ taˇ tawˆ e mehˍ. Le aˉ hk'aw yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw leh mvuhˇ haw hk'a dehꞈ hpuiˇ leh iˉ kaˆ nehˇ a nehˇ a leh chehˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve naˉ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ laˇ k'o le โรคลมแดด k'oˆ ve heat stroke k'oˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ haw ve awˬ shaˉ taˆ jaˇ e leh le kanˉ te chehˇ a ve jehˇ a laˇ k'o le teˇ pawˆ teˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ kanˉ maˇ te a laˇ k'o neˇ hui awˬ to shaˉ hk'a nyi chiˇ ehˍ suh la ve ceˇ. Le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve maˇ chaweh maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawˬ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Leh le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le chi lehˬ กรมสุขภาพจิต hpawˇ yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve le nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpawˇ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kuˇ htiˆ viˇ kaꞈ shawˍ ve law k'o le hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ ve k'o naˉ le โรคซึมเศร้า k'oˆ ve dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le จังหวัดเชียงใหม่ naˍ baꞈ 1 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ leh le naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo ca haꞈ shaˉ la ve kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh awˬ dawˇ hk'aˇ lawˬ la ve kaꞈ 40,000 g'aˇ hk'e le nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo จังหวัดเชียงใหม่ le shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve 40,000 g'aˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ ve le 40,000 g'aˇ cawˬ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ naˉ le 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le a nyi hk'awꞈ paˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ jaˇ leh le a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ suh ve naˉ a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh te suh ve le a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh te suh ve hk'a peu-eˬ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 238 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Le Htaiˇ hkawˇ law k'o จบชีวิตด้วยตัวเอง maˇ heˆ kaꞈ ฆ่าตัวตาย k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te ve le a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh suh g'a ve naˉ le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 238 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le 25 a hpeuˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh te suh g'a ve maˇ jaˇ ve le เมืองฟ้า ceˇ mehˍ le อำเภอฝาง naˍ baꞈ 1, naˍ baꞈ 2 อำเภอสันทราย, naˍ baꞈ 3 อำเภอแม่แจ่ม, naˍ baꞈ 4 อำเภอแม่แตะ, naˍ baꞈ 5 le อำเภอสารพี ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh le dawˇ maˇ tawˆ a laˇ ve chi hk'e cawˬ ve law k'o, le ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ leh naꞈ uˉ te laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le maˇ heˆ kaꞈ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve สายด่วนสุขภาพจิต k'oˆ ve le 1323 le chi ve naˍ baꞈ chi lehˬ 24 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui te k'ai leh, nyi ma hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui โทรศัพท์ te k'ai leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ, สายด่วนสุขภาพจิต k'oˆ ve naˉ, 1323 chi ve htaꞈ te k'ai mehˍ le. Ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve dawˇ maˇ ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi ve awˬ hk'aw lo te k'ai leh dawˇ hk'aˇ lawˬ-e le g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ hui awˬ to neˇ hui suh tuˬ le te ve htaꞈ naˉ, maˇ g'a te hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le yawˇ hui dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ chi suhˍ จังหวัด awˬ hk'aw lo mehˍ le dawˇ maˇ jaˇ ve, a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ naˍ baꞈ teˇ lawˬ ceˇ mehˍ le dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ leh le, naˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ awˇ meunˍ g'aˇ gaˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ ve 1567 hk'awꞈ le ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ leh awˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh le, suh g'a ve naˉ 238 g'aˇ gaˬ ve ceˇ le. Maˇ jaˇ ve จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอฟ้า naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ nyiˇ สันทราย, naˍ baꞈ shehˆ แม่แจ่ม, naˍ baꞈ awˇ แม่แต๊, naˍ baꞈ ngaˇ อำเภอสารพี ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le กรมสุขภาพจิต hpawˇ lo yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te a tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le, Facebook paˇ awˬ maˇ kaˇ ceˇ. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ na laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ YouTube paˇ awˬ ve link kaꞈ le Facebook paˇ awˬ chehˇ tawˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Facebook paˇ awˬ na maˇ g'a ve law k'o le YouTube paˇ awˬ g'aꞈ laˬ leh na la hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ te naˍ maˇ suhˍ, internet tuˉ k'o maˇ cha mehˍ le. Awˬ lawn k'o internet cha law k'o YouTube paˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a cawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ YouTube paˇ awˬ lawn k'o hk'a dehꞈ g'a daꞈ ve law, awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Facebook paˇ awˬ le awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ leh awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ ve ceˇ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ ve ceˇ, awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ leh naˉ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ na maˇ g'a law k'o YouTube paˇ awˬ le k'awꞈ hpaw leh na la mehˍ le. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve sa taˇ yoˬ naˉ. Hk'e k'o teˇ heˍ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ meh haˉ le, aˉ meh haˉ meh yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ cawˇ ve nyiˇ naˍ riˍ htaˇ, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve โรงแรม le ดาราเทวี k'oˆ ve naˉ le, โรงแรมดาราเทวี k'oˆ ve chaw 20 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma โรงแรม chi teˇ maˬ taˍ laˬ taˍ ve naˉ le. Hk'e te leh โรงแรม chi lehˬ daꞈ jaˇ ve โรงแรม teˇ kaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ nyiˇ naˍ riˍ htaˇ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ toꞈ leh โรงแรม hk'a peu-eˬ ve aꞈ toꞈ baˬ-e ve maˇ heˆ law le, oˇ awˬ nyiˇ kuiˬ sa pa teˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpawˇ toꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ nyiˇ naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ chaw le ngaˬ hui maˇ oˬ ve chaw yaˇ lehˬ, zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ jaˇ, zuhꞈ maˆ maˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw haˆ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ nyiˇ kuiˬ sa pa teˇ kuiˬ teˇ taw hpawˇ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te yehˇ mehˍ le. Aˬ miˍ ปลั๊กไฟ hk'aˬ nyiˇ hk'aw cawˬ k'o, aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a biˇ hk'a shiˉ-ehˍ g'awˬ tcuhˉ keu leh le, aˬ miˍ maˇ g'aˇ laˇ k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า yawˇ g'awˬ daꞈ-a laˇ k'o naˉ, aˬ miˍ awˬ g'aˇ g'awˬ daꞈ-a laˇ k'o le, aˬ miˍ teˇ hpaˍ toꞈ leh le, aˬ miˍ ไฟฟ้า laˆ g'awˬ cawˬ laˇ k'o, neˇ hui yehˬ kaꞈ toꞈ baˬ-e la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ haw kaꞈ haw jaˇ le, พัดลม teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ kaꞈ hpaw tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o hpaw leh yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, aˬ miˍ caˆ kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ le, hk'e taˇ te tcuhˉ kuiˬ baˬ. Aˉ hk'awꞈ taˇ vaˇ hk'e te tcuhˉ kuiˬ baˬ, mvuhˇ cha kaꞈ tsuhˆ kaꞈ haw kaꞈ haw jaˇ k'awꞈ te k'o-e, aˬ miˍ kaꞈ k'awꞈ laˬ chehˇ-a te k'o le, aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu naˉ le, caꞈ pui le teˇ hpaˍ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ laˇ k'o, aˬ miˍ toꞈ tawˆ la la ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า laˆ g'awˬ cawˬ laˇ k'o, yehˬ teˇ yehˬ kaꞈ toꞈ baˬ k'ai la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui aˬ miˍ ด้ามไฟ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ le le le, พัดลม ทีวี maˇ k'oˆ le, ไมโครเวฟ mawˇ huˍ hk'aˇ iˉ kaˆ daꞈ pfuhˇ caˉ dawˬ tuˬ ve le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ pawˆ le le kaꞈ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ le hk'e taˇ te tcuhˉ kuiˬ hkanˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, tcuhˉ kuiˬ hkanˇ ceh ceh k'o, aˬ miˍ laˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, caꞈ hk'eu pui teˇ hpaˍ tsuhˆ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Hk'e te leh, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ g'awˬ baˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ตู้เย็น chaw maˇ g'awˬ baˬ tuˬ loˍ le teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. ตู้เย็น chi teˇ hpaˍ maˇ g'awˬ baˬ tuˬ loˍ le. ตู้เย็น chaw yawˇ le aˬ miˍ caꞈ pui leu พิเศษ te a ve, chi htaꞈ pa taw ตู้เย็น chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e te tcuhˉ hkanˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yawˇ พิเศษ te a ve naˉ le, haw ve awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ mvuhˇ haw tawˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ตู้เย็น te ve kaꞈ le, yehˬ poˬ paˍ le hk'a dawꞈ e te leh, mvuhˇ haw shaˉ tawˆ la maˇ g'a g'a, oˇ hk'e ceh ceh taˇ te nyiˉ dawꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ตู้เย็น hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ chaw mvuhˇ haw g'a tawˆ e tcuh chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ awˬ shaˉ tawˆ e chehˇ ve cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, ตู้เย็น teˇ hpaˍ kaꞈ le, yehˬ poˬ paˍ le hk'a dawꞈ e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ mvuhˇ haw shaˉ tawˆ la maˇ g'a g'a, oˇ hk'e teˇ hpaˍ taˇ te teh mehˍ le. Hk'e k'o, poˬ paˍ le aˬ laˬ hk'e teˇ htu hk'e hkanˍ piˇ ceˇ ตู้เย็น te ve kaꞈ le. Maˇ heˆ law k'o, ตู้เย็น awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ le tawˆ la maˇ gaˬ law k'o, ตู้เย็น teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ maw maˇ g'a yehˇ la ve ceˇ le. Chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve saˍ taˇ teˇ hpaˍ naˉ le k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hkiˉ jaˇ ve lehˬ โทรศัพท์ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ kaꞈ yehˇ maw jaˇ k'o tsuhˆ jaˇ heˆ leh, chi teˇ tcuhˉ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw tsuhˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ chi teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Aˬ miˍ behꞈ chaˆ keu a leh taˇ liꞈ guiˇ mehˍ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw โทรศัพท์ kaꞈ poˆ toꞈ a laˇ la ve le. Aˬ miˍ kaꞈ chawˆ la ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hkiˉ jaˇ k'oˆ ma, mvuhˇ hpeuꞈ yawˇ hui โทรศัพท์ g'a liꞈ guiˇ k'ai k'o naˉ, แบตเตอรี่ peuˬ e piˇ k'o kaꞈ, aˬ miˍ ไฟฟ้า k'awꞈ tcuhˉ keu a leh liꞈ guiˇ ve le. Awˬ leh meuˇ law k'o le, laiˉ pawˆ ngaˬ hui saˍ taˇ g'a kaˇ ve aˬ miˍ chawˆ ve ceˇ k'oˆ leh le, saˍ taˇ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, yaˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ bvuhˆ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ bvuhˆ kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ maˇ ka teˇ k'oˆ laˇ leh nawˬ hui k'oˆ laˇ ve ngaˬ mawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw te maˇ laˬ leh hk'e te caˉ yaw k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, YouTube paˇ awˬ k'awꞈ hpaw nyi laˇ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ chaw vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ g'aˇ u kaꞈ taˆ ve k'oˆ ma, g'aˇ u kaꞈ teˇ hpehˇ ve hkawꞈ baꞈ taˆ ve ceˇ le. Vaꞈ shaˍ kaꞈ taˆ ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, vaꞈ kaꞈ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ uiˍ puiˉ ve ceˇ k'oˆ ma vaꞈ le. Awˬ caˍ kaꞈ maˇ uiˍ puiˉ maˇ chu puiˉ ve naˉ. Hk'e k'o, vaꞈ hpfuhˇ le, vaꞈ hpfuhˇ yawˇ ve naˉ le, vaꞈ hu paˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve aˬ ma te le k'o, caˍ maw jaˇ ve naˉ, aˬ haˉ g'a vuiˬ caˍ ve htaꞈ pa taw vaꞈ maˇ uiˍ puiˉ leh le. Hk'e k'o, vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล g'awˬ tiˍ kaꞈ g'awˬ tiˍ maˇ hpehꞈ-o ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, vaꞈ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw vaꞈ kaꞈ maˇ uiˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ ve ceˇ. G'aˆ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'aˆ u tuˬ ve g'aˆ u teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ u hk'a dehꞈ maˇ u ceˇ. A loˬ le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve chi lehˬ le, chaw yaˇ kaꞈ heuˆ la leh awˬ to nuˇ to shaˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ heuˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ k'oˆ a laˇ k'o, ciˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ ma hk'e taw taw maˇ gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o, ca k'oˆ k'o lo k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo ve aˬ hk'aˬ ma le. Vaꞈ awˬ teꞈ teꞈ ve le law k'o, teˇ kiˉ lo ve aˬ 75 baꞈ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ 69 baꞈ ve naˉ 75 baꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, vaꞈ dawˇ awˬ ve naˉ le awˬ shaˍ hpaˇ awˬ ve naˉ, peuˬ laˇ htaˇ vaꞈ shaˍ nyiˉ nyiˉ le, vaꞈ shaˍ awˬ shaˍ nyiˉ law k'o naˉ 132 baꞈ le. Chi teˇ hkui 147 baꞈ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, vaꞈ shaˍ awˬ chu kaꞈ tcuhˉ cawˬ, awˬ shaˍ kaꞈ cawˬ, guiˬ k'uˉ kaꞈ nehˇ a ve naˉ le. Chi ve law k'o, Htaiˇ hkawˇ law k'o, vaꞈ shaˍ sehˆ htehꞈ ve k'o naˉ สามชั้น le, sehˆ htehꞈ ve naˉ le. Chi kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ le, 100 hpaˆ ve naˉ 170, 80 ve chi teˇ hkui teˇ kiˉ lo ve aˬ 203 baꞈ taˆ la-o ceˇ mehˍ Le, hk'e k'o, aˬ ma te leh vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve le k'oˆ k'o le, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ 3 ha pa taˍ leh 4 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, vaꞈ maˇ uiˍ puiˉ ve ceˇ le. Vaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve hk'a shuˍ, g'aˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ, g'aˇ u kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve le. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'aˇ u kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ u leh g'aˆ kaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ uiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, haw jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ, g'aˆ shaˍ hpfuhˇ taˆ ve le, g'aˇ u kaꞈ taˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ aˬ ma te vaꞈ shaˍ hpfuhˇ hk'aˆ ve le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui aˬ ma k'oˆ le, vaꞈ hpuiˇ le, vaꞈ hpuiˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ k'oˆ maˬ le. Vaꞈ hpuiˇ kaꞈ taˆ, shaˍ maˇ to nuˇ to shaˆ caˍ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, vaꞈ a haˉ kaꞈ taˆ k'o, vaꞈ shaˍ kaꞈ g'a taˆ k'ai ve le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ vaꞈ caˍ tuˬ ve a haˉ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw, vaꞈ shaˍ taˆ ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw le, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ naˉ le, kaˇ laˇ hk'awꞈ caˇ ve peuˬ aˉ k'o, hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ le. Hehˆ paˍ hk'awꞈ k'awꞈ caˇ k'o, kawˇ lawˉ Htaiˇ chaw hk'awꞈ k'awꞈ caˇ ve le. A lo le, 1 ha pa le, kaˇ laˇ hk'awꞈ naˉ, 2 ha pa htaˇ hehˆ paˍ hk'awꞈ le, 3 ha pa htaˇ teˇ hk'e jaˇ heˆ ve le. 3 ha pa chaw le, 4 ha pa chaw kawˇ lawˉ Htaiˇ chaw hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve hk'e k'o, le 1 ha pa taˍ leh 4 ha pa ve awˬ yanˇ chaw le, pyawˬ ve pawehˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, chaw kaꞈ shaˍ vuiˬ caˇ ve kaꞈ maˇ ve naˉ hk'e k'o, shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˇ sha ve le, chaw shaˍ caˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ kaꞈ shaˍ peuˆ peuˆ caˇ ve, mvuhˇ kaꞈ htaˆ te caˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, hk'awꞈ caˇ htaˇ kaꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o, vaꞈ dawˆ ve hk'aˬ yehˬ chi yehˬ le vaꞈ shaˍ caˇ ve. Hk'e k'o, vaꞈ shaˍ caˇ ve chaw maˇ ve ceˇ. Hk'e ve htaꞈ pa taw, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ le. Vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ ve le, shehˆ yaꞈ cawˬ ve law, teˇ yaꞈ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, vaꞈ maˇ uiˍ puiˉ leh vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ ve. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ a haˉ hpfuhˇ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ ve. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ vaꞈ shaˍ caˇ ve chaw maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ le. Vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ kaꞈ g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ mehˍ. Maˇ caˇ k'o e awˬ hehˆ dawˬ maˇ gaˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o e maˇ caˇ k'o e awˬ hehˆ dawˬ maˇ gaˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ caˇ jaˇ leh g'aw caˇ g'aw hpaꞈ maˇ caˇ law k'o, aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve mehˍ le. Shaˍ teˇ caˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, chaw yaˇ chaw vitamin kaꞈ g'a loˍ cawˇ ve le, calcium kaꞈ le, carbohydrate, protein kaꞈ loˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ g'a caˇ ve le. อาหารห้าหมู่ k'oˆ ve naˉ, ngaˇ ceuˬ ve chi hk'a dehꞈ g'a caˇ cawˇ ve le. Vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, g'a yeunˇ hkanˍ heˆ ve yoˬ le. 6 ha pa, 7 ha pa htaˇ law k'o, k'awꞈ yaꞈ e hehˉ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e laˇ k'o, haw ve awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hkehˇ la k'o, vaꞈ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ uiˍ la puiˉ hehˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ, g'aˆ u awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ, g'aˆ shaˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ la ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Po htoˇ, yaꞈ puiˉ haˉ meh Facebook paˇ awˬ lawn k'o, chaw kaꞈ mehˆ peuˬ law le awˬ hkawˇ maˇ kaˇ leh naˉ. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ tawˇ k'o chi teˇ hkui 951 g'aˇ taˆ la law mehˍ le. YouTube paˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ te maˇ laˬ-oˬ le Facebook paˇ awˬ 600 g'aˇ hpaˆ leuˉ a heꞈ law le. Awˬ hkawˇ eˬ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mehˆ hpfuhˇ eˬ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ le chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw kaꞈ yawˇ e law le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ shawˉ pui haˉ k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ gu a nyi a mehˍ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ law yoˬ hehˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ lehˬ le, a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ peh ve ceˇ mehˍ. A nyi hk'awꞈ paˇ-oˬ mvuhˇ yeˬ peh jaˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ peh ve k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ la ve hkiˉ ve le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law k'o naˍ piˇ g'uiˬ g'uiˬ hk'aˇ naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ duˇ k'ehˬ tuˬ naˉ le, บัตเจ็ต งบประมาณ kaꞈ 170 laˬ piˇ laˇ peuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ 41 kiˉ lo ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ yaꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ naˉ duˇ k'ehˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ yaꞈ la ve chaw awˇ meˆ shehˆ chi ceh haꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh a nyi hk'awꞈ paˆ awˬ chaw iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chaw ngaˇ meˆ shehˆ chi hk'a gaˬ taˆ laˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw hkiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, cawˬ hk'awꞈ paˆ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw จังหวัดเชียงใหม่ chaw le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ k'awˇ ha pa te leh 10 ha pa htaˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ chi k'oˍ k'oˍ k'ehˬ k'o iˉ kaˆ haˆ haˆ yaꞈ e g'a k'o iˉ kaˆ maˇ g'a htuꞈ tuˬ awˬ pon naˉ naˍ piˇ g'uiˬ le duˇ k'ehˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ บัตเจ็ต piˇ laˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o sawˉ 5 ha pa ve awˬ yanˇ taˍ duˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. 9 ha pa 10 ha pa g'uˇ suhˍ duˇ peuˬ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Teˇ law cawˬ heꞈ law le yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. 9 naˍ riˍ 38 naˍ htiˇ htaˇ taˍ ve ceˇ. Teˇ hkui 38 naˍ htiˇ maˇ gaˬ e le 9 naˍ riˍ teˇ heꞈ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ 9 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkui le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo le meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ hkawˇ law k'o ฝนดาวตก ไรริก k'oˆ ve ceˇ, 18 maˬ le, 18 maˬ hk'e ce la tuˬ ceˇ 1 naˍ riˍ ve a naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Sawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ hk'a gaˬ e ceˇ le. Hk'e k'o 9 naˍ riˍ 38 naˍ htiˇ gaˬ laˇ k'o yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ e leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ve teˇ hpaˍ ca nyi mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le hkui tcuhˉ k'u naˍ, lawˆ naˍ le hkui tcuhˉ k'u awˬ mvuhꞈ k'u naˍ, awˬ caˆ naˍ ve le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Puiˉ cheꞈ meh caˇ laˇ cheꞈ ve tzuhˆ ve haw suhˍ tawˆ ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ meh caˇ laˇ cheꞈ ve pehˇ cheꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le sehˉ hpehꞈ ve le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ leh le ngaˬ hui kanˉ te jaˇ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ nyi jaˇ leh chaw k'awꞈ tcuhˉ k'awꞈ mehˉ k'aw le hehˉ hkui hehˉ beuꞈ te leh awˬ suhˍ taˇ uˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ le k'awꞈ piˍ kaꞈ bawˆ sehˉ hpehꞈ ve le ngaˬ kaꞈ bawˆ sehˉ a ve yaꞈ puiˉ haˉ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le uˉ k'oˍ muiˬ ve le uˉ k'oˍ muiˬ ve kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi สมุนไพร teˇ yanˇ le awˬ meh ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi g'aˆ mvuhꞈ k'u yuˬ leh te a ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ สมุนไพร teˇ yanˇ cawˬ ve yawˇ awˬ meh ไก่กระดูกดำ ceˇ mehˍ le suhˆ gui naˆ chi naˉ le chi ve yuˬ leh te taˍ ve. Hk'e k'o awˬ caˆ awˬ ma naˍ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ le k'awꞈ naˍ ve uˉ k'oˍ naˍ ve naˉ le peuˬ muiˬ pehˇ ma le meh caˇ laˇ cheꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ tawꞈ ma htaꞈ g'a ga yuˬ baˬ laˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ le chi teˇ hpaˍ yuˬ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le teˇ yanˇ law k'o a lo chi teˇ ceuˬ ngaˬ chi ve maˇ cawˬ k'o lehˬ le a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ le. A ma te le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ laˇ k'o le uˉ k'oˍ diˆ naˍ ve teˇ hkuˇ baˆ le diˆ diˆ te naˍ ve naˍ naˍ k'o co k'oˍ hk'aw aˉ hteꞈ leh juˆ keu a laˇ hk'e le kaꞈ k'ai ve mehˍ le naˍ ve teˇ hk'aˇ awˬ ceh tiˉ naˍ ve le. Te te k'o uˉ k'oˍ naˍ jaˇ laˇ k'o nyi ma kaꞈ beuꞈ leh hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ ve k'oˆ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi ve lehˬ migraine k'oˆ ve ceˇ uˉ k'oˍ diˆ naˍ ve teˇ hkuˇ baˆ le. Hk'e te leh hpaw e puiˉ ve mehˍ le. Chaw paˆ kaꞈ naˍ uˉ paˆ kaꞈ naˍ hpaw e puiˉ ve teˇ hkui teˇ kaꞈ naˍ puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ migraine k'oˆ ve ceˇ le g'a jeh maˇ lawꞈ zuhꞈ maˇ bvuhˆ mehˆ suhˍ awˬ g'euˆ nyi jaˇ yehˇ jaˇ ve kaꞈ naˍ ve le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ kaꞈ naˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o a naˍ chi ve haꞈ shaˉ leh na e chiˆ g'a-o laˇ k'oˆ k'o maˇ na chiˆ g'a ceˇ migraine k'oˆ ve a naˍ chi le. Nawˬ hui leh haw jaˇ tsuhˆ jaˇ dawˇ maˇ jaˇ zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve g'a jeh maˇ lawꞈ laˇ k'o naˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw le naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a jeh tuˬ g'a hkehˇ tuˬ awˬ pon le naˆ tsuhˇ hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ lehˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ maˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ maˬ le, chaw tawˇ paˆ kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ maˬ, hk'e k'o miˉ chaw hk'aw kaꞈ teˇ maˬ pfuhˇ a ve, a ma te leh oˇ ngaˬ leuˇ e puiˉ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leuˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ kaꞈ teˇ maˬ hk'a te a ve, a ma te leh k'oˆ k'o le, uˉ k'oˍ g'a naˍ laˇ k'o naˍ jaˇ chi ve yuˬ leh maˇ naˍ jaˇ heˆ htaˇ le, uˉ k'oˍ hk'aw sehˉ chawꞈ sehˉ chawꞈ sehˉ le chawꞈ sehˉ k'awꞈ taˍ sehˉ leh yeꞈ piˇ k'o, uˉ k'oˍ naˍ ve uˉ hpu hpeuˆ ve migraine hpehꞈ ve teˇ hpaˍ g'a jehˇ ve le, maˇ g'a naˍ hkanˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Haꞈ shaˉ leh leh na e cheˆ ve awˬ maˇ heˆ mehˍ le. Migraine a naˍ k'oˆ ve chaw haꞈ shaˉ leh na e cheˆ ve maˇ cawˬ ceˇ. Mawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ laiˉ pawˆ k'ai-oˬ, mawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, haꞈ shaˉ e leh haꞈ shaˉ leh naˆ tsuhˇ dawˬ a leh na cheˆ leh maˇ naˍ puiˉ ve le. Chi hk'e ve maˇ cawˬ ceˇ. G'a hpehꞈ awˬ lawn k'o teˇ co-e g'a hkanˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, migraine hpehꞈ ve uˉ hpu hpeuˆ htaˇ uˉ k'oˍ naˍ htaˇ le, maˇ g'a naˍ jaˇ tuˬ hkehˇ la tuˬ awˬ pon naˉ le, ยาดมสมุนไพร chi teˇ hpaˍ yuˬ teh leh miˉ chaw hk'aw keu a leh yehˇ a nyi le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le a kaꞈ hto laˇ ve le, ngaˬ kaꞈ yehˇ leh daꞈ leh nawˬ hui kaꞈ hto laˇ ve le. Chi ve kaꞈ le tcuhˬ yehˇ naˍ ve kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ k'o chi chaw k'awꞈ pehˍ teˇ bawˆ sehˉ ve k'oˆ ma le, chi ve le chi tcuhˉ hehˉ le k'awꞈ caˆ naˍ ve le, k'awꞈ hehˉ hkui ehˉ beuˬ te leh chaw uˉ k'oˍ naˍ ve naˉ le. Chi hk'e hpehꞈ k'o chi ve bawˆ leh sehˉ yiꞈ piˇ a k'o le, chaw yaˇ chi awˬ caˆ a yiˇ uiˍ jaˇ chaw naˍ paw hk'awꞈ nawˉ kaꞈ te kaˍ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, naˍ paw hk'awꞈ nawˉ te kaˍ le, hk'e te leh cheꞈ chaw kaꞈ kaꞈ ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ uˉ k'oˍ naˍ pa taw uˉ k'oˍ hk'aw nyiˉ ve chaw maˇ cawˇ ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Uˉ k'oˍ naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw k'awꞈ caˆ k'awꞈ taˍ leh chaw laꞈ k'aˉ teˇ hpaˍ g'a nyiˉ ve ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon uˉ k'oˍ hk'aw teˇ nyiˇ tcuh ve maˇ na k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh le, chi k'awꞈ bawˆ sehˉ leh awˬ chaw k'awꞈ caˆ laꞈ k'aˉ bon a nyiˇ yiꞈ ca leh, uˉ k'oˍ naˍ ve chi le chaw nyiˇ yiꞈ a k'o chaw hkehˇ la ve law mehˍ le, awˬ shaˉ awˬ caˆ taˆ e a ve naˉ le. Hk'e k'o naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw law k'o na g'a jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Naˍ leh suh law law ve maˇ heˆ, naˍ leh naˆ tsuhˇ yawˬ zuhꞈ law law ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ ve nyi ma maˇ sha kanˉ te maˇ g'a le, chehˇ maˇ g'a ve tuꞈ hkanˍ jaˇ le. A naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ jaw ve chaw law k'o na g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o naˍ jaˇ laˇ k'o hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ ve mehˍ le. Uˉ hpu hpeuˆ ve migraine hpehꞈ ve chi le, naˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o haꞈ k'aˉ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw teˇ yanˇ law k'o chi teˇ tcuhˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ve mvuhˇ cha awˬ g'euˆ chi hehnˇ jaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw a loˬ le, dawˇ maˇ tawˆ ngaˬ k'o mvuhˇ cha k'awꞈ leh kanˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a-oˬ le. Chi hk'e haw jaˇ tsuhˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ kaꞈ uˉ k'oˍ naˍ ve le maˇ hpehꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Bawˬ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ te a k'o naˍ ve k'oˆ ma zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a mehˍ le. Uˉ k'oˍ naˍ ve chi le, zuhꞈ muiˉ k'ai piˇ dawˇ leh haˉ zaꞈ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a mehˍ le naˍ ve le. Hk'e k'o naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a loˬ tawˇ kaꞈ yaw maˇ jaˇ-oˬ. Facebook paˇ awˬ shuˍ-ehˍ maˇ mawˬ maˇ kaˇ ceˇ le. Te aˉ laˬ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o shaˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. YouTube paˇ awˬ toˉ k'o yaꞈ puiˉ haˉ k'aw haˍ g'a hpaˆ hk'e taˆ la leh naˍ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Htawˇ laˬ htawˇ laˬ kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Caˬ nuˇ bi bi kaꞈ li su kaꞈ le hip hop kaꞈ le awˬ viˉ ma na faˆ na hk'a luˉ caꞈ kaꞈ kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ le. Na ra kaꞈ le, NOX kaꞈ le, na re kaꞈ le, caˬ hkaˇ loˍ kaꞈ le. Oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh YouTube hpawˇ chi ma ma kaꞈ taˆ la leh na laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga comment laˇ nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui kaꞈ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ hk'e chehˇ a heꞈ lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ Facebook hpawˇ na chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ k'aˉ jaˇ le maˇ kaˇ ceˇ le. Te aˉ laˬ-oˬ le ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ